Belgabari map, Purbo Champaran. Tipra Mothani torof theke chwng mo chini second program, swkang puila chwng Ambassa district o thani chwng baklaikha, hingke chwng tini phailaikha Khowai ni Asrambari constituency ni Parashurambari SB school o. Hingke chwng tini oro mairung bakkha, hingke tei sapan rok baklaikha. Hingke bwskango chwng tei chini pura ya naharmung tongo, chwng tei kwbangma jaga thani baknai. Chwng tini oro 60 to 70 families cover khaikha. Hingke chwng tabuk oro total three areas chwng cover khaikha. Ang ba o somang se chai tongo. Ha? O choi chai tongo. O choi. Tabuk o lockdown jora ba kuno samung rwgwi ta? Tangmaya. Ke nok rogo bai khe chai tong. Nogo ang saijong, yak saijong ta, ro trai ya khe mai hum, tong ang koi ta. Nini nukhungo khorok busuk tongo? Nogo pachna. Bata rok mande man? Bata kisa man. Aboni swkang khe bo mairung rok de bak khaikha. Asrambari constituency ni tabuk second number jaga o sokphaikha, omo khe Pushpuram ADC village. Parashuram. Parashuram. O jaga chwng motamuti 60, 70 family hai help khaikha. Thaisingo khe chwng ako 37 aro. 37 family. Omo khe boro chwng abo Badi Moidan. Badi Moidan o. Tabuk chwng tini chwng Tipra Motha bai collaboration khai chini Tipra Motha ek loge khai chwng baklaikha. Oro tabuk second area choli tong, tabuk tai duita area cover khainai chwng. Abo ta Tiprasa simi no de bakjak na alka dopha, mane alka borok phano bakjak? Alka borok bo phaijak o jaga. Hindustan. Hindustan, oko. Munda rok. Munda rok. Hindustan rok ta. Hindustan rok. Oh. Tini simi de oro bakjak khana agi phano norok bwskango bagwi thangnai. Chwng last 25 days romwi chwng Tripura joto area o bagwi tongo. Bwsakangni naharmung tamo? Bwskang chwng teibo o lockdown o je problem wngnai, bongno teibo bagwi thanai. Oro chwng 60, 65 family Tipra Motha bai ebong Tripura chini rajani bodol, abo ang puila rajano belai hambai ma rio je chini bororok tabuk o jugo bazar maya, hati kwrwi, kutab kwrwi, ebong mairung maikha bo paimaya. Oboni bagwi o je jwngjalo kwlai tongnairokno chwng borokno saicho khaina bagwi chwng chini oroni Tripura o tabuk jeta awai khainai dol Tippa. O awai khainai dol tongma baino Tiprasa tabuk phononto chwng muya chanairok wngthun, Hindustani wngthun, bibhinno jati wngthun, kisa awai khaijakha agini selai. Onekno khaijakha je chwng bwswk biyalo tong, bwswk bipodo tong, haswk rogo nok kwrwi, huk kwrwi rok phunukjakha, borokno ang o tabuk Tippa Motha swnamwi jeta kok pirnai dolno ang belai belai borokno hambai ma yapharo, tei chini Ram Maharaj, chwng je Tipra Motha khamani, obo unpolitical party, o party hoite chwng tabuk motamuti bagwi tongo, ebong khwna ani program tongo Thalchora Gobindobari. Oro o prai 70 family list khaijak, aro mairung bagwi na hinwi. Ja pare chwng berma rok rinai, som rok rinai, aro haswgo ba abtwi hinwi ani plan khaijak khwna. Hwnkhe chwng tabuk o Boraigota bwkhago tei kisa jaga tongo, aro chwng phiri borokno kisa bagwi kwlangnai. Hambai jotono.